Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom me phooj ywg saib sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav coj peb los mus saib cov nyuam nyuj zoo nraug ntawm no na. Tus raws li peb pom ntawm no yog phooj ywg Ntxoov Xeeb Kwm nyob rau lub zos Npab Nyuam tus. Hnub no lawv tau hais tuaj rau tom lub zos Nas Xus, hnub no cab tuaj koom lawv puag tom no ib pliag seb puas yuav nrau cas peb sawv daws tau saib na. Kuj yog ib tug nyuam nyuj zoo nraug kawg nkaus na, tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Soj qab saib seb ib pliag puas yuav nrau cas peb sawv daws tau saib na. Yog li ntawd peb ho sib cog los mus saib nyob rau tus ntawm no yog phooj ywg Nom Tub Lis nyob rau lub zos Npab Nyuam tus thiab. Yog ib tug nyuj loj zoo nraug kawg nkaus thiab na, kub zoo kawg kiag thiab. Kuj yog ib tug nyuj nrau pob kub kawg nkaus na tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Tus ntawm no kab tias nej yeej pom pom nrau lawm thiab, yeej nrau ntau zaus thiab na. Tus ntawm no yog ib tug kub zuag, kub zoo tshaj plaws na. Tus no los ib pliag yuav tso thiab na. Qab saib ib pliag seb yuav nrau zoo cas na. Cov no ces yeej tso tag nrho na.